Cutting down trees, they're putting up reindeer and singing songs of joy and peace. Tá Club Beo anois ag gabháil 10 mbliana. Anois bhí 2 bhliain ansin leis an pandemic but 10 mbliana ní shíl mé riamh go rachadh sé an oiread sin. But it don't snow here, it stays pretty green, I'm gonna make a lot of money. But bhí mé ag dúil go mór go mbeadh rud inteacht speisialta ann agus rud a bhí ann ná chonaic mé léar mór muintir óga agus you know bhí b'fhéidir mbeadh chance acu uair amháin sa bhliain ag an Nollaig nó mar sin faoin charity rud agus iad you know ag iarraidh bheith ar an ardán. Long I would teach my feet to fly. Tá cuimhne agam ins an t-am bhí Dónall Mac Ruairí bhí dúirt mise leis we said tá sé muid rud inteacht open stage night so chuir muid le chéile agus agus seo an áit you know seo rud a bhain mé féin liomsa agus le Clannad agus but nach mbeadh Clannad ag gabháil dá mbeadh an stáitse sin againn chuir sé suas muid. When everything was broken, the devil hit his second strike. But you remember what I told you. Someday I'll need your spine. Má tá daoine speisialta nach dtabhair siad cleachtadh sa cleachtadh cleachtadh leothu, Níl gach ar bith cosán, bhfuil siad ó rud a bhain tú bualadh ar an ardán, foghlaim tú an troid agus sin é. Agus so, tá galánta, fheiceáil na daoine óga ag teacht anuas anois agus tá mé lán go doras san ort. Tá fhios ag daoine fá dtaobh de anois, ní raibh fhios acu goidé a bhí mé a dhéanamh ó thús. Athrú na gréine, ag éisteacht le ceol na héin ag seinm, coirleach na sól. Athrú na gréine, ag éisteacht le ceol na héin ag seinm, coirleach na sól. Rud amháin a d'fhoghlaim mé nuair a bhí open stage ag daoine in áiteacha eile, go háirithe b'fhéidir i mBaile Átha Cliath, agus chuaigh m'iníon féin ag cúpla ceann acu seo. Agus rud a d'fhanfadh ná na mhuintir deireanach a bheadh ansin, b'fhéidir an triúr deireanach, bheadh achan duine eile ar shiúl agus b'fhéidir teaghlach agus cairde an trí dhuine deireanach. Agus rud a bhí mise ag iarraidh a dhéanamh ná dá mbeadh kind of, you know, guest spot agam. Anois tá daoine iontach maith dúinn, na daoine cosúil le Damien Dempsey agus Brian Kennedy agus Duke Special agus na daoine sin uilig go léir. Bhuel anois atá ainm ag Club Beo, tig daoine as Baile Átha Cliath, tig daoine as Béal Feirste, tig daoine as thart an cheantar as Dún na nGall, Tír Eoghain agus áiteacha mar sin. Is mise Laura Bell, ceoltóir mé agus cumadóir mé. An chéad Club Beo a rinne mé bhí mé 15 nó 16. You saw she was hurting. You chose to ignore it. But now she's burning. It's us who will suffer. We will yet. Lara Bell ag seinm an dord agus tá sise anois ag teacht le 3 bliana anuas. D'aithin mé go raibh sí speisialta agus tchí tú go bhfuil agus níl sí ag toiseacht agus tá 'fhios agam bíonn sí ag buscáil an Grafton Street agus but bíonn sí i gcónaí ag rá gur seo an áit you know thosaigh sí agus seo an áit tá 'fhios aici go bhfuil suim agam, suim againn inti agus go bhfuil muid ar a cúl agus é sin tábhachtach agus you know agus tá aithníonn tú go bhfuil dúil ag daoine inti fosta agus you know but tá tá sí iontach maith. This is our last chance to pull you from this dance. 'Cause baby I love you I really want you to stay. An amhrán sin, sin Tout le Monde, sin an ceann deireanach a chuaigh mé amach agus bhí, bhí sé mac maith ag cuidiú liom iad seo a chur le chéile. 'Cause baby.